ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, nabsogka met laeng, Kuarog. Nabsogak, Uncle. Ha? Na, adda pay gayam tulang a nabati. Ay, saan, ah. Kukua ti aso dayta. Ha? Ay, sige man laengen. Aw, ita ta nabsogtan. Ania ngay ti sumaruno nga aramidenta, Uncle? Mapanta idiay sirok ti mangga nga agilad ta presko. Ay, wen ania? Wen, ibatitan dayta iinnawan. Inta ngaruden, ni Antinto ti aginnaw. Ay na, nagmayat ti biagta. Kaslata la nangan iti restaurant. Nalpaskayon a nangan, Mare. Wen, Mare. Umayak la agpalpa ditoy tersenam. Ta da Enteng ken Kuarog ti aginnaw. Ay, wen a. Kanayon sa met a sika ngamin ti agin-innaw. Ay, talaga a siak a kanayon. Dayta la mangan ti ar-aramidenda. Saanmo ngamin a ruamen a kasta a. Nasken a pagtrabahuem ida. Wen ngarud, Mare. Makadlawakon, ta siak met lattan ti agin-innaw. Sikan sa pay ti kanayon nga agluto. Ay, wen a. Dagidiay nga aguliteg, umayda laengen no oras ti pannangan. Nasken a sursuruenda met a ti aginnaw. Isu a ditoyak pay laeng tersenam, Mare. Ania ngay ti pagistoriaanta? Naibusanak met ita iti maistoria, Mare. Ay! Kayatyo ti makangngeg iti istoriako, kumare? Na, addaka met, Mare Tuyang. Wen, immayak a ta nakitakayo a dua. Apay, nalpaskayo a nanganen ken ni Badongmo? Apay, diyo la madlawan? Pakadlawanmi koma ngay met. Ket, ania ngay ti sindayo, Mare Tuyang? Nagkapoyka metten, Mare Kuanang. Dimo aya madlaw dagiti karne a naisingat ditoy ngipenko? Naa, adda kadi makita, Mare Banang? Ay, green met ti makitak dita ngipenmo, Mare Tuyang. Kasano koma a karne ti sindayo? Adda la laokna bassit a bulong ti marunggay diay karne ti manok a sindami. Ket nakainnawka ngaruden? Ni Badongko a ti pinaginnawko. Ay, agpadpadata, Mare Tuyang. Ni man met Enteng wenno ni Kuarog ti paginnawek ita. Nay, nakailad pay met da Enteng ken Kuarog ditoy papag iti sirok ti mangga. Ay, nakainnawda ngatan? Riingek man ida. Ay, Enteng. Enteng, hoy, agriingka. Dika man mangririing met. Nakainnawkan? Ha? Nakainnawkan, kunak. Ay, mabiit lang ta damagek ken ni Kuarog no nakainnawan. Ay, shh, Kuarog! Ay, agriingka. Ay, damdamagen ni Antim no nakainnawkan. Nakaturogak, Uncle. Kasano koma makainnawak? Sika ketdi a no naginnawka. Apay a siak ti pagdamagam ngay? Kayatna a sawen, awan ti naginnaw kadakayo? Awan saan, tay. Ni Uncle met ngamin. Na, Kuarog, dika man agpabasol a kasta met. Ay, mapanak idiay kusina, ta kitaek no nakainnawkayo. Ket no saankayo a nakainnaw, agalwadkayo. Ay, sus. Bawal gayam ti agidda ken maturog kalpasan a mangan. Aginnaw pay gayam iti nanganan. Uncle, aw, kitaem ni Auntie, aw. Nakabannikas a kumitkita kadata. Ha? Ania manen nga iggamanna? Ania pay, dimo makita? Naglawag a balunet ti iggamna. Ay, sus, delikado. Agpaypayapayan. Inka ketdin, Uncle. Amangan no paginnawennakayo. Kunak no ininnawam. Daya met imbagam nga aginnawak. Inka aginnaw. Sika met ita ti aginnaw, ta kanayon met a siak. Naumaakon a para innawyo. Ay, nagadu met ti innawakon. Iramanmo metten dagita naglutuan a kaldero kas kada pario. Ha? Ay, diak la koma nangnanganen. Nanipud idi, agingga ita, siak lattan ti agin-innaw. Ket sika, itaka laeng nga aginnaw. Sige. Siakon ti aginnaw. Na, agmisuot ketdin. Ay, saysayaatem a, ta mapanak agbuya iti TV. Ay, padasek man met ti agkuyakoy kalpasan a mangan. Apay a kasla aglemlemmengka, Chief? Ilemlemmengak ni Uncle Kao. Nasken a saannak a makita ditoy paradaan. Chief, ay-ayabannaka ni uncle mo. Bay-am nga agayab. Amangan no adda met ibagana kenka. Ibaonnak laeng nga aginnaw dayta. Ket, inka aginnaw ngamin, a? Ammom aya nga agin-innawak. Nauman san a mangay-ayab kenka. Awan metten iti tawa ti balayda. Bay-am ta isu ti aginnaw. Manipud ita, Tuyang, kanya-kanyatan iti innawan a panganan. Na, apay metten a kasta ti singasingmo? Heh, siak met laengen ti parainnaw. Tallo laeng nga aldaw a sika ti nagin-innaw. Ita, agririka. Agasem man dayta. Bigat, aldaw, malem, siak ti parainnawmo. Ket siak ngay, nanipud nagasawata nga agingga ita a lakay ken bakettan, siak latta ti parainnaw. Nagrekreklamoak kadi, a? Saan ngarud a trabaho ti lalaki ti aginnaw. No kasta ti rasonmo, saanka met ngarud a mangmangan. Ay, saan met a kasta? Ha? Kunam la no naparparigatka a permi. Naglag-an a trabaho ti aginnaw. Nalpasakon a naginnaw. Mabalinak met ngaruden a rummuar. Papanam, nagkuna kenka a rummuarka? Kayatmo a sawen, ikulongnak ditoy balay? Ditoyka balay ta siak ti rummuar. Mapanak agkita iti sidaen. Inton sumangpetak, sika met ti agluto. Naawatam? Sika ket ti rumbeng a mangaramid amin kadagita, a. Saan a siak. Sige, siak amin ti mangaramid, ta saanka met ngarud a mangmangan. Ania? Ay na, Mare, dimo met ibusen dayta bulong ti marunggay, a. Mangibatika met iti sidaen dagiti dadduma. Ay, ket agbulongto manen, a, Mare. Sinip-akmon sa pay aminen a sangana. Saanka kadi nga agriray ta nagadu a bulongna a nabati? Imbatim di adda idiay tuktok. Magaw-atko ngarud dayta. Isardengko ngaruden ti agala. Kukuamon dagitoy nabati a bulong. Nakangatngato dagiti nabati. Imbag koma met a no adda asawak nga ibaonko a manggaw-at iti bulongna. Basolmo, a. Apay ngamin a nagbaatka? Panawanka man laeng. Ay, agdadawat iti marunggay. Inton makaluto ni Antik Banang, mapanak manen makipangan idiay balaydan. Apay, dika mabain a makipangpangan, Chief? Apay koma a mabainak, ket kabagiak met ni Uncle Kao. Uray a, ngem nagsadutka met nga aginnaw. Mabalin met latta a makipangan, uray saanak nga aginnaw. Asino kadakayo ti nalaing nga umulay? Ni John. Ha? Siak manen ti intudom, Chief. Ay, talaga met a nalaingka nga umuli, a. Ay, umayka man ngarud, John. Ta yuliannak iti bunga ti papaya. Agpasadaakon. Inka ketdin. Umaykan, ta inton makalutoak, umaykanto mangan idiay balaymi. Ha? Nagmayatayen. Ay, sige, nana. Mano a bunga ti papaya ti kayatyo nga uliak para kadakayo? Mari Tuyang, dimo ammo aya a mulak dayta a papaya? Ay, mulam aya, Mare? Kunak man no basta lattan nagtubo ditoy igid ti kalsada. Siak ti nangimula iti dayta. Sinibsibugak, isu a dimmakkel. Mangalaak laeng met iti bungana nga ilaokko iti marunggay. Pati dayta marunggay, mulak pay dayta. Na, mulam met la aminen. Ket pudno met. Ay, dakes ti naimut, Mare. Ad-adda nga agbalinka a baak no agimut-imutka. Sige ka! Oh, aglutokan, Badong. Ay, unay met ti kastoy a biagkan. Na, agririka? Siakto manen ti paginnawmon. Agririka, a, Badong, agririka! Ne, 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 ne. Ania manen dayta gawgawatemon dita dalikan? Ha? Pilpiliek ngarud diay kalukmegan a binalsay ta pagpang-orko man kenka. Ha? Ay, wen, wen. Aglutoakon. Aglutoka met la gayam. Kayatnak pay la pagpungtotan. Ala, darasem ta mabisinak. Daytoy ket ti diak kayat nga ugali dagitoy a kakaarruba, Mari Banang. Agalada lattan, uray saanda a mula. Ay, saanak a kasta, Mare. Saan a sika ti dakdakamatek. Ay, asino ngay ngarud? Ay, ni Mari Tuyang a. Idi kalman, immay nangala iti bulong ti marunggay. Ket no mulam daydiay? Wen, dina pay impakada met. Ay, kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasanna, napan nangala iti bunga ti mulak a papaya. Na, isu met la gayam a maymaysa laengen a bungana ti nabati. Imbes a dua daydiay a kakaisuna a bungana koma. Ammom la ngaruden nga awan a talaga ti babain daydiay a kumareta. Ay, ania payen nga iti alaek a sidaek ta innalana met aminen? Ay, Mari Kuanang, kukuak met ngaruden a diay maysa a bunga ti papaya. Dumawatka met? Wen a, ibabaonko ni Enteng. Ngem mabain kano nga umay agdawat-dawat. Isu a, pinapusko lakon a ti rupak. Ay, nagrigat ngata aya ti agmula, ta saankayo a makapagmula. Ay, no agmula laeng, Mare, adu idiay likud ti balaymi ti mulak. Ngem babassitda pay, saanda pay a nagbunga. Kasta aya? Ay, wen, Mare. Kaimulmulak la itay. Ay, mabisinkan, Kuarog. Itayak pay a mabisin, Angkel. Ay, di pay ngata aya nakaluto ni Antim? Nalpasan a nakaluto. Naulimek metten dita kusina. Yay. Apay ngay a di met la agayaban? Ay, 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 ay. Masdawak, a. Ay, nakaul-ulimek ni Antim, a. Inka ngamin kitaen dita kusina, a. Ay, ay, sige. Ay, Banang Dungo. Ay, mangantayo kadin? Ay, mabisinkayon? Ay, itay pay a mabisinkami. Ay, ket umaykayo manganen, a, ken ni Kuarog. Ay, Kuarog! Umaykan, ta mangantayon! Ayos, pannanganan! Ala, agtugawka iti abayko. Wen, Angkel. Ay. Ngem sakbay a mangankayo, adda pay nasken a pagkikinnaawatantayo. Ay. Naa. Ay, ibagamon a, dimoka atiddogen ta mabisinkami. Asino kadakayo ti agikalonkon iti nanganan, ken asino ti aginnaw? Angkel, ania ti kayatmo nga aramiden? Ne, apay a dakami ti mangaramid kadagita? Rumbeng a sika, Banang. Ti ammok ket trabaho ti babai dagita. No kasta ti rasonyo, rummuarkayo laengen, ket saankayo a mangmangan. Ay, Angkel, kasano ngayen? Sige, siakon ti aginnaw. Manen! Siak met la a kanayon ti agin-innaw. Na. Siak met ngarud ti agikalonkon. Kayatko a nalinis daytoy kusina, a? Nalawag. Wen, nalawag! Mabalinen ti mangan. Talaga a mabisinakon, Antay. Sige, mangankayon. Atak! Saan a mabalin a parainnaw, kas kada paralutoak lattan idiay balaymi, pare. Saan a maibagay kaniak dagita a trabaho. Ay, uray siak ata, kapitanak, parainnaw laeng. Ay, uray sika, inaramidnaka metten a parainnaw ni Mari Banang, pare. Duakaminto pay ken ni Kuarog. Sakbay nga ibaonnak ni Tuyangko nga aglaba, nasken a mangpanunotak iti sabali nga aramidek tapno saannak nga ibaon kadagita a trabaho a diak kayat. Ay, ibagadanton nga under desire-tayo, pare. Ay, saanak a kasta, pare. Intay ketdi agbangkag, a. Tapno saandatay a basta ibaon-baon. Ngem nagpudot idiay bangkag, pare. Nagrigat ti agbangkag. Na, agnanayon ketdin a pagin-innawendatayo. Nasabatko da Kapitan ken Kuarog, mapanda kano idiay bangkagda. Ay, napandan? Naglutoka ketdi ditan. Ket kalpasanna, siak manen ti aginnaw. Ay, ket ania ngay ngarud, awan met sabali nga ammom nga aramiden. Alangan a mangmanganka lattan. Iyawatko kenka daytoy a klo. Ta apay nga iyawatmo kaniak? Kayatmon sa nga ipang-urko kenka dayta nga klo? Sikan ti agluto, ta mapanak idiay bangkagko. Malagipko, aglinisak gayam iti ruot ita nga aldaw. Na, ita man pay a nakalagipka. Medyo adda maliplipatak bassit ket nalagipkon ti nasken nga aramidek. Ay, nasayaat met ngarud, Badong. Umaynakto balonan idiay bangkag, a. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Ken dinak pagin-innawen. Apay koma paginnawenka ngay, ket mapanka ngarud agtrabaho. Ala, inka ngaruden. Ay na, nagmayaten ti mangan no kastoy, Angkel. Ay. Adda mangpaypaypay kenka. Ay, nagpudot pay ti digo nga igupen. Ay. Ay. Ay na. Nagpigsa met ti panagigupmo, Angkel. Kunak no saanka a malpas iti panagigupmo. Ay, kababain met, a. Sa pay insagsagana ni Antim dagita. Nagagetta ngamin. Isu nga inlutuannata ni Anti iti naimas a sidaen. Ay, wen a. Nagadu ti immulata idi bangkag. Ay, intanto manen. Tapno saanta nga aginnaw iti plato. Ay, kagurak dayta aginnaw. Trabaho ti babai dayta, Angkel. Isu nga intanto manen agbangkag. Ta dayta ti trabaho ti lalaki. Ay, Kapitan! Adda trabaho a pangbabai, adda met trabaho a panglalaki. Nupay kasta, nasaysayaat latta ti agtitinnulong. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.